Ong mbiauz nyanc jienv loh wuov. Duqv tor cuotv daaih loh naaiv, mangc gaax. Mangc gaax. Oh, oh, good job, good job, ong. Oh, mangc gaax naaiv. Yo, mangc gaax naaiv, good job. Yaac, yaac haiz gengh, haiz gengh. Gaax ong maah naaiv. Oi, oi, gengh se nzueic cuotv aqv naaiv, mangc gaax. Yaac haiz laengz zingh. Nziouv gauh oc, ih ndorm naaiv, hitv naaiv 6 โมง jiex hnangv, mv gaengh taux 7 โมง oc. 6 โมง ครึ่ง deix dorngx baeqv hnangv, mbiauz nyanc aqv gaax. O, laengz zingh, laengz zingh. Dangh yie ziux jienv daaih, yie ziux dangh naaiv liuz meih yie zorqv mingh. Ok, hnangv nor laengz zingh naaiv ong oc. Fuqv Zou, Bienh Fuqv Zou, Lui Bienh Mienh, Lui Bienh Hungh, laengz zingh.